yom, zoo siab uas hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws na yom, uas kuv rov qab tau los ntsib kuv tsoom me phooj ywg thiab tsoom me nkauj muam nrog rau tij laug sawv daws, tag nrho txiv hlob txiv ntxawm sawv daws na yom. Zoo siab tshaj plaws hnub no ces uas kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, koom tis los peb kuj ua thaum uas tias hmo ntuj thiab xwb na, ka des thiab xwb na yom. Ces uas sawv ntxov li no ces kuj tsis ua hauj lwm dab tsi thiab ces kuv yuav coj nej sawv daws mus saib xws li hais tias tej qhov uas lawv cov koom tis lawv cov chaw uas nyob nram no seb lawv xaiv zwm zoo li cas na yom. Thiab peb mus saib xws li hais tias lawv thauj cov suab coj los mus, lawv khawb suab tej na. Thiab tias kuv yuav coj nej sawv daws mus saib xws li hais tias nyob li tias ntawm uas sab qhov chaw ntawm no, saib nws muaj xws li dab tsi ho rau yam twg na yom. Thov caw peb ho mus saib na yom. Tam sim no ces kuv coj nej saib, peb saib xws li hais tias lawv muab cov yam oov kob loj loj li no na, ntawm ob lub taub hau ntawm no yom. Ob lub taub hau pem no ne, ntawm no ne, ob qhov ntawm no na. Ces lawv yuav ntsaws ob thooj teem no na yom. Ces ob yav kav kob no no, loj li no ne, ces nws yuav qus dej, lawv yuav qus dej qhov sab nraum, ces sab nraum no tuaj na yom. Nyob rau hauv no lawm ces nej tsis paub hais tias yav kav kob no nws ho loj li na yom, nws ho loj thiab nws ho loj li, nws tias dav kuv thav qhuas nws muaj tsawg mev tej na yom. Ces kuv coj nej mus saib saum no ne. Ok, peb mus saib saum no. Nws muaj ib lub daus kav li no na, muaj ob lub taub hau zoo li ntawd qhov dub dub ntawd na. Nws pom zoo li na. Tam sim no ces peb yuav mus saib rau saum no na. Nyob rau ntawm lawv teb chaws no ces uas teb chaws Haj Nam no ces cov pob zeb ces lawv cov av ces yog av suab xwb na yom. Av suab puav leej yog av suab zoo ib yam li uas cov tim no thiab zoo li cov suab hauv no na yom. Xwb ces lawv kuj nws hais tias kuj tsis khov, nws sib pob pob ces lawv kuj muab ib co pob zeb xws li cov no coj los tib loo li no nce toj mus saum no xwb na. Qhov nej pom no na, nej saib xws li ib puas ncig ntawm no na, ib puas ncig no mus thoob plaws puag tim no tsam loo rov qab los na. Zoo mas pom tsis zoo no na, tab sis mas nej yeej pom tias zoo li no na. Ib puas ncig puag tig los na, ib puas ncig no lawv puag tso pob zeb tag nrho na yom. Qhov no tab sis mas yog tias yus ntsia xwb mas yeej yuav tsis muaj pob zeb na. Qhov no mas pob zeb no mas yog tias lawv yuav los xwb, lawv yuav los tib li no xwb na yom. Ib puas ncig li no puav leej yog pob zeb tag nrho xwb na yom. Puag tim no ib txhua kwees no, ces lawv puag txhim los xaiv zwm tau tej lub pas dej loj tag npaum li no na yom. Puav leej yog tias txhim pob zeb tag li no xwb na. Tam sim no ces kuv yuav coj nej peb sawv daws mus saib cov oov loj loj, cov niag uas ob tug txhais dej hauv no na. Ob tug txhais dej no kuv yuav coj mus saib xws li hais tias cov ntawd lawv muab los rau hauv lawm ces nej sawv daws kuj pom tsis zoo na yom. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas pom tsis zoo na yom, ces kuv coj nej sawv daws saib qhov meej meej hais tias saib nws nyob qhov twg na, cov tias tsis tau muab tso hauv na. Ok, peb mus tam sim no na. Nyob no nkaus xwb. Cov no kiag na, cov no lawv tsis tau lab na. Cov no yog cov uas kheev kawg na, dam pom ntsa ntsa, loj kawg na. Cov no mas loj tshaj plaws li na. Cov no mas nws hu tias kav hlau a. No yog kav hlau na. Tsis yog kav hlau thiab yom na, mas nws zoo thooj pom nkaus li yog xi moos lawv muab ywm rau xwb na yom. Tam sim no ces peb ho mus rau sab tom no na. Peb mus rau sab no na yom. Tam sim no muaj ob tug nyob puag tid no, lawv twb muab los lab tom tid na. Peb yuav mus saib ntawm no seb lawv ua li cas thiaj muaj qhov tab pov rau thiab khov kho rau uas lawv lub pas dej los yog tias lawv lub pas ntses no yom. Lawv cov av no ces yog av tias muaj tsis hu tias cov av xob xoob na, av suab ces nws tias muaj dej thiab ces los nag tej ces nws muaj peev xwm mus rau hauv tas ces tiaj tus kawg li na yom. Ces kuj tsis tsheej khawb tas los rov qab mus khawb thiab xwb na yom. Ces lawv kuj muaj ib co ntaub thaiv xws li hais tias, ntsis kuv coj nej mus saib na, nws nyob rau pem no xwb na. Ok, pem no xwb. Na, nej saib na yom, cov av cov ntaub tias zoo li no na. Lawv muab cov no coj los thaiv zoo xws ib puas pe ncig li no tas na yom. Lawv muab cov ntaub coj los pua li no na yom. Pua li rau qhov nej pom no ces nws kuj tsis, cov tim no na yom, cov tim no ces tsis tau pua na yom. Cov tim no ces lawv puav leej tsis tau pua kiag na. Ces uas lawv nyuam qhuav tab tom pib pua rau qhov no xwb vim tias saum no nws yog kev tsheb na yom. Yog kev tsheb ces uas nws ho yuav sij tsheb mus mus ces cov av sij xoob pob pob los nws qhov pem no na yom, qhov pem no ntuag na yom. Lawv yuav xaiv zwm ua ntej li no rau ntawd. Tam sim no ces kuv yuav coj peb mus saib tim no seb lawv ua dab tsi thiab na yom. Ok, peb sawv daws mus ho mus saib tim no. Tab sis mas xav tias mus saib tim no ua ntej no los ho xav tias kav liam, peb ho mus saib hauv no ua ntej seb lub qhov no yog dab tsi rau. Sawv daws ceev faj na. Ua no ib lub qhov. Saib ntxhias kawg na. Lub qhov no tob kawg mus hauv na. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Lawv ua li no thiaj muaj đa bảo thiaj muaj tab pov na yom. Ces uas peb ho mus saib xws li ntawm tej no na. Cov no ces lawv kuj ua kom zoo tshaj plaws li no thiab. Qhov no zoo npaum nkaus thooj npaum li lawv yuav xav xaiv zwm ib tug kauj tej na yom. Tej pas dej no kuj txaus ntshai kawg thiab na sawv daws na. Cov no ces kuv ua siab hla qhov no mus sab tid na yom. No na ces tam sim no ces peb saib tej no txaus lawm ces peb ho yuav mus saib rau sab nraud na. Sab nraud no na. Ok. Cov paj no ces muv nyiam ntxais kawg na cov me phooj ywg sawv daws na yom. Cov paj no ces muv nyiam ntxais heev na yom. Cov no lawv muaj tsis hu tias nws hu paj txawj muag no na, tab sis mas cov no es nws lub ntsej muag zoo li paj txawj muag xwb, nws twb tsis txawj muag li. Nws muaj tsis txawj muag thiab puas yog? Nws txawj muag kawg thiab na. Cov paj txawj muag no ces peb toj siab ces kuj tias muaj ntau ntau thiab mas tab sis nws tus chwj pwm tsis zoo li tus no na. Tus no ces peb toj siab ces kuv siv zoo li cog nws yog tshuaj pos xwb, chob tes xwb a. Saib nws puas xiam na. Nws twb tsis xiam yom a. Nws kuj pw ntsis thiab na. Nej saib zoo ib yam daim no na yom. Lub daim no na yom. Nws kuj xiam li no thiab na. Tab sis mas yuav ntaus hnyav hnyav xwb a. Cov no ntshe yog cov siab tawv tawv li. Ib puas pes ncig no ces muv kuj ntxais paj coob kawg li na. Ntxais coob tshaj plaws li thiab cov phooj ywg na. Siv ceeb no ces nyob rau pem peb toj siab no, yog tias nyob rau peb toj siab no ces muv los xauv xauv na sawv daws na. Tsis xyoo no ces yuav npaj siab khwv nyiaj no ces ho tsis ntsej yug muv lawm thiab na. Kuv saib na, sawv daws saib na yom, muv coob kawg thiab no yom. Cov no ces uas nws ho tsis tshua txawj muag ho ntau. Cov no ntaus hnyav hnyav thiaj li txawj muag thiaj tuag li thiaj li pw xwb na. Ntaus hnyav hnyav thiaj li pw, cov no pw qeeb qeeb na yom. Tam sim no ces peb ho mus sab nraum no na. Tam sim no ces kuv los txog kiag ntawm qhov ntug pas dej no na yom. Tus pas dej no ces uas tus pas hiav no, hiav no na. Cov lawv thauj suab ces tim no na. Thauj suab ces nyob tim no na sawv daws na. No pas dej dav kawg lawm. ob lub nkoj tid na. Saib na, ntshe kaus suab li no na yom. Cov suab no ces nkoj thauj los na. Nkoj loj tshaj plaws na phooj ywg na. Dej khiav na, nkoj khiav na, tus dej no ces nws khiav xws li hais tias thauj suab na yom. Tus dej no ces uas yeej nej sawv daws kuv yeej kuas kuais ua ntu zus los lawm thiab tab sis mas ho tshuav tsis tau txog ntawm cov uas kuv kuais txog ntawm cov nkoj uas thauj suab no na yom. Ces ok, tam sim no ces uas twb muaj 11 teev nyob thiab ces uas kuv yuav tau mus noj su thiab na yom. Ces peb xauj los txog li no xwb na, sawv daws mam ho sib ntsib dua lwm video na yom. Ua tsaug sawv daws uas los pab txhawb nqa kuv tus YouTube.